күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүтэһик суукка иһигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биэс ойуур, үс ландшафтнай баһаар баара бэлиэтэнэр. 22 дьиэҕэ, ол иһигэр оскуолаларга, уһуйааннарга уонна орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр хапытаалынай өрөмүөн барар. Ымыйын 26 күнүттэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар онус кылаас үөрэнээччилэригэр байыаннай хомуур саҕаланна. Өрөспүүбүлүкэҕэ сааскы халаан уутун кэтээн көрүүлэтэ тохтоло суох ыытыллар. Өлүөнү өрүс мууһа билигин Булун оройуонунан устар. Уу таһыма кэминэн муус устааһынын устата 175 километрга тэҥнэһэр суукка иһигэр 10 километр хамсаабыт. Онтон Халыма өрүскэ быһыы-майгы нуорматыгар киирэн эрэр, уу аллараа кирбиитэ Колымская бөһүөлэк үрдүнэн бэлиэтэнэр. Уу таһыма 963 сантиметрга тэҥнэһэр. Онтон Орто Халыма куоратыгар уу таһыма 919 сантиметрга тиийэ түстэ. Бүтэһик суукка иһигэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биэс ойуур, үс ландшафтнай баһаар баара бэлиэтэнэр. Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Нерюнгри, Уус Маайа оройуоннарыгар, Дьокуускай куоракка уонна Жатайга саҥа баһаар күүдьүүлэрин буллулар. Бүгүн сарсыардааҥҥы туругунан өрөспүүбүлүкэҕэ аҕыс ойуур, икки ландшафтнай баһаар умайар. Уоту кытары охсуһааччылар биэс ойуур, икки ландшафтнай баһаар умуллардылар. Бүгүн Өлүөхүмэ оройуонугар Як-Тюрдан зондировщик көтөр Ал баһаары бохсуо. Ыам ыйын 28 күнүгэр Өлүөхүмэ оройуонугар хойуу буруо туран олохтоохторо аймалҕаннарын тарта. Оройуон кэлим диспетчерскэй сулууспата иһитиннэрбитинэн буруо Забайкальскай крайтан кэлэр. Манна билигин улахан ойуур баһаардара турар. Маны тэҥэ Өлүөхүмэҕэ Нерюнгри оройуонугар турбут баһаар буруота эмиэ тиийэр. Летчиктар көтөр аалынан Өлүөхүмэ территориятын кэтээн көрүүлэрин түмүгэр миэстэтигэр биир да баһаар бэлиэтэммэтэх. Манна ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн баһаартан торосуһал режим киирэн турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Өлүөхүмэ оройуонугар биир да баһаар суох. Правительство биһи Ил Дархаммыт улахан үлэни ыытан быйылгы сылга биһиги территориятыгар өссө биир авиалесоохрана отделение таарыллыбыта. Ол курдук биһи территориябыт улахан буолан, бу аҕыйах мүнүүтэ нараа өттүгэр икки авиалесоохрана летнаптары көтөн кэллилэр. Бу саныйахтаах өттүн 300 километрдаах ири көтөн көрдүлэр. Уонна бу Өлүөхмэҕэ куораттыгар бээтигэр баар авиалесоохрана авиалесохрана отделениета бээтин маршрутунан көтөн илин эҥэрдээхпитин территориябытын көрөн кэллилэр уонна биир да баһаары булбатылар. Доруобуйа харыстабылын салаатыгар эмчиттэри бэлэмнээһин улахан суолталаах. Онон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинаҕа институтун базата саҥардыллыахтаах. Улахан тутуу былаанын уонна эмчиттэр такайан таһаары туһунан сиһилии кэлэр сюжетка. Бу олорор ыччат дьонтон этэргэ дылы үрүҥ халааттаах аанньаллар тахсыахтара. Холбоон икки аҥаар тыһыынча студены Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка киһи олоҕун өллөйдүүргэ такайаллар. Үөрэх уустук гынан баран хайаан да билиэххэ-көрүөххэ наада диэн сыаллаах-соруктаах Егор Николаевы көрсөбүт. Быраас буолуохмаарыбын бэйэм ханаабынан баҕарбыппынан киирдим. Та бастаан коммерческайга үөрэнэ сырыттым, эрээри бу эрээри наоборот дьоллооххо диэн көстүм бюджетнайга. Та экзаменнарбын үчүгэйдик хамаммын иһин. Билигин медицина институтун студеннара, преподавателлэрэ түөрт тус-туспа сиргэ үөрэнэллэр, үлэлииллэр. Сорох лекциялар клиникаҕа анатомия дьиэтигэр буолаллар, ардыгар естественнай наукалар уонна сүрүн корпуска бараллар. И сказали, из каких оно блоков состоит, Егор? Афферентный синтез, принятие решения и афферентный синтез. Ага. Үрдүк үөрэх кыһатын урукку үөрэтэр дьиэтэ уу тохтуур сииктээх сиргэ турарынан онно икки библиотека хаалбыт уонна хосторго ону-маны уураллар. Инньэ гынан сэттэ этээстээх 10 000 квадратный метр иэннээх саҥа улахан корпуһу тутуу Дьокуускай маастар-былааныгар хабыллыбыт. Биир дьиэ иһигэр барыта баар буолуо. Холобур, биварий диэн лабораторияларбыт, анатомкабыт, туох баар. Үөрэтэр кафедраларбы барыта биир сиргэ мустаннар үлэ-хамнас буолуохпут диэн эрэнэбит. Университет медицинаҕа институтун саҥа корпуһун уһаппакка-кэҥэппэккэ икки сыл иһинэн бүтэрэ охсорго соруналлар. Оччоҕуна өссө элбэх эмчити уһуйуохтара. Билигин доруобуйа харыстабылын салаатыгар сүүрбэччэ тыһыынча быраас, сиэстэрэ үлэлиир гынан баран, бөһүөлэктэргэ син биир аҕыйахтар. Бу кыһалҕаны намыратарга саҥа үөрэнэр дьиэни оҥоруу дьоһун суолталааҕа ол чуолкай. Екатерина Мосова, Виктор Дьячковскай, Чекускай. Оскуолаларга тиһэх чуораан чугдаарда, ону кытары саҥа үөрэх дьылыгар номнуо билэмнэнэн эрэллэр. Ол курдук Хүрбэкки дьиэҕэ, ол иһигэр оскуолаларга, уһуйааннарга уонна орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр хапытаалынай өрөмүөн барар. Бу үлэ национальнай барыл иһинэн ыытыллан, федеральнай хааһынаттан үп көрүллэр. Былаан быһыытынан тутааччылар уоту-күөһү, ититэр ситими уларыталлара, истиилэри хаттаан сыбаан, кырааскалыыллар, түннүктэри, ааннары саҥардаллар, онтон да атын үлэни ыыталлар. Хапытаалынай өрөмүөн атырдьах ыйын ортото барыта бүтүөхтээх диэн сорук турар. Дьокуускай куоракка буллаҕына 16 оскуола, саха-корейскай оскуола, ону таһынан буллаҕына биһиэсэ улуустарга ремоннары ыыталыһыччабыт холура Уус Алдан улууһугар ремонт бара турар, оннук курдук бу Сунтаарга, Аммаҕа детсад ремоннана турар, Горнайга детсад ремоннана турар, Дьокуускайдааҕы педколледж, бу Дьокуускайдааҕы сельхозтехникум объектара эмиэ бу программа чэрчитинэн ремоннана тураллар. Хаҥалас улууһугар ыһыы үлэтин үгэнэ улуус үрдүнэн туораахтаах култуураны 1905 гектар иэннээх бааһынаҕа ыһыахтара. Күнү-дьылы баттаһа ыһыы үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Сиһили Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Уустук усулуобуйаҕа олорорбут быһыытынан сири кытта үлэлэһэр дьоннорун кытта салайааччыларбыт өрүү ыкса сибээһи тутуһаллар, болҕомтолорун уураллар. Ол быһыытынан тыа хаһаайыстыбатын департаменын үлэһиттэрэ сааскы үлэлэрин билистилэр, хаһаайыстыбалары кэрийэн көрдүлэр. Оттон хаас эрдэ договорбутун түһэрсэн удобрениебыт, химиябыт иһин эрдэ кэлбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕа онтон хаһаайыстыбаларбыт этэҥҥэ ыһыыларын хаҕалаатылар. Ол курдук бастакыннан оҕо киирбитэ, СХПК Хачыкаат уонна крестьянскай хаһаайыстыба Денисова Евдокия Семеновна киирбитэ. Билигин булаантан хортуопуй олордуута хаҕаланна уонна оҕуруот аһын киэнэ. Түргэн тэтимнээхтик ыытыллар сааскы ыһыы үлэтин кэмигэр сииги куоттарбакка ыытыы ирдэнэр. Улууспут уопуттаах бурдук үүннэрээччитэ Хачыкаат тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын салайааччыта Роман Куприяновы бааһынааҕы үлэтин кэмигэр көрүстүбүт. Дьылбыт эрдэлээн тонна сирбит сииктээх. Бу кэнники кырасык аҕыйах күҥҥэ кураанна ээ күн түгэн этэ туохтуур. Буну хаастан өйүн ардах түһэр диэн буолла. Уонна так барыта былаан быһыытынан баран иһэр студеннар бааллар тоҕус. Уосайа оҕонньотторбунаан иҥнээн уон алтабыт. Күрүөбүт өрөмүөнэ үргүллүү баран иһэр. Бу билигин маны Бу кыһыл учаастагын бүтэрэн бараммыт Касыгаакка барыахпыт. Роман Куприянов бригадатыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын устудьуоннара араас улуустартан сылдьар уолаттар практикаларын бара сылдьаллар. Хаһаайыстыбаҕа баар техникаларын өрүү саҥарда, элбэтэ тураллар. Үүнүү үрдүк көрдөрүүтүн ситиһэргэ дьулуһаллар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Ымыйын 26 күнүттэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар онус кылаас үөрэнээччилэригэр байыаннай хомуур саҕаламмыта. 17 оскуолаттан 66 уол оҕо кэлбитин үс взвод караартаатылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Сылын ахсын маннык байыаннай хомуур уолаттары тургутан көрөр. Эти-хаана эрчийэн, байыаннай устаабы үөрэттэн, араастык дьарыктанан элбэх саҥаны билэллэр. Харбалаахха базаламмыттара уонтан тахса сыл буолла. Успуорт саалатыгар хоно сыталлар, оскуолаҕа аһыыллар, учаастагар эрчиллэр тэрил барыта баар. Бу ОБЗР диэн Основы безопасности защиты Родины диэн сылы үөрэппит программаларын түмүктүүр программа буолар. Бу программа. Онон буоллаҕына бу бэйэтэ экзамен курдук буоллаҕа дии. Ону огневой подготовка, тактическая подготовка, олор манна буоллаҕына автоматы ыһалларын, хомуйалларын көрдөрөллөр, бириэмэҕэ куоталаһаллар, физподготовка туттараллар, тыһыынчаҕа үүрэллэр, сүүс миэтэрэ үүрэллэр. Вот уонна тактическая медицина диэн билигин үрдээх күүскэ киллэрдибит. Ол иһин биир үөрэтиэххэ наада оҕолорго. Ол иһин бу тактическая медицина баар. Эмиэ туох баар этаптарга барыта киллэрэбит. Бүгүн хас биирдии взводтан үстүү буолан бириэмэҕэ мэһэйдэрдээх балаһаны ааһарга күрэхтэстилэр. Полициялар кэлэннэр манна эмиэ көрдөрөн, кэпсээн бардылар, вооружениеларын, эмиэ араас туттар тэриллэрин уонна оттон бэйэлэрин үлэлэрин туһунан сырдаттылар. Ону таһынан бээһээ баһаарынайдар кэлэннэр манна эмиэ үрдээх күрэхтэһии ыыппыттара. Спасателлэргэ тохолбоон. Кылаабай оҕолорбут элбэх паайалар дии санаатым бу кэлиҥҥи кэмҥэ. Туох закаливание үчүгэй барбат дии саныыбын. Холобура, дальнейшем үчүгэйдик доруобуйаларын көрүнүөхтэрин наада. Тоҕо этэргин бу 66 оҕобутуттан билигин холобура сорох оҕолорбут уже били ыаддьан иҥин төнүннүлэр холобура төттөрү бардылар. Сарсыарда хаттаҕат үүрэн таххабыт, зарядкалыыбыт, тоҕус аҥаар индикки кэлэн аһыыбыт, завтрактыыбыт. Ол кэннэ эрчиллиибиппит, тактическай эрчиллии, маннык ол-бу операция курдуктары оҥортолообуппут, захват помещения, туох спасение заложников, онтон бу эбиэттэн бараммыт, эбиэт кэннэ полоса препятствий аастыбыт. Билигин бу полное обмундирование таҥнан бараммыт чыбыыдаадылы марш-бросок үүрэбит. Тулуурдаах, күүстээх, мындыр өйдөөх буоларга төһүү күүс буолар тэрээһин тиһигин быспакка сылын аайы уолаттары дойду көмүскээччилэрэ буолалларыгар бэлэмниир. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу күннэргэ Горнай улууһугар өбүгэлэр суолларынан Иван Федорович Мамаев 130 сааһыгар аналлаах аһаҕас республикатааҕы уруһуй пленера ыытылынна. Кини үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан араас саастаах худуоһунньуктар кэлэн кыттыыны ыллар. Тэрээһин кэмигэр Саха сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн «Рисуем все» республиканскай проект иитинэн Горнай улууһугар көһө сылдьар кубок эстафетатын туттардылар. Пленер кыттыылаахтара аһаҕас халаан анныгар айылҕа кэрэ көстүүтүнэн угуттаран, натюрморт уруһуйдаан бэйэлэрин уус-уран маастарыстыбаларын үрдэттилэр, уруһуй кэтигэр саҥа саҕахтар арыйдылар. Хаҥалас улууһуттан кэлэ сылдьабыт бу күрэххэ. Отон туох биэс буоламмыт кэллибит. Бүгүн үс үөрэнээччи уонна икки преподаватель буолан кэллибит. Уонна манна бу именно Горнай улууһугар кэлбиппит хас да сыл буолла. Күһүн күһүн аайы Еще бу манна күрэх ыытыллар, бор көмүс киистэ диэн, онно хаста сыл кэлэн кыттыбыппыт уонна бу быйыл хаас маннайгыбытын кэлбит. Биирин түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри.